Nyob rau lub zos Moos Oos, tau tshwm sim muaj ib txoj neej neeg txaus thiab thiab txaus ntshai tshaj plaws. Txoj neej neeg ntawm no muaj tuaj ntawm ib tug tub hluas Hmoob Vaj uas nyob rau lub zos Moos Oos thiab. Kuv yuav muab tham ua tus tub hluas no tug xws li nram qab no. Nyob rau hauv peb lub zos Moos Oos nyob rau lub caij lub nyoog ntawd muaj ib co tub lag tub luam tuaj yuav puav, lawv muab nqi siab tshaj plaws li. Yog li no, kuv muaj li ob peb tug phooj ywg lawv thiaj tuaj yaum kuv kom peb mus ntaus puav nyob rau pem lub roob poj ntxoog. Xws li nyob rau pem lub roob poj ntxoog no, nws muaj ob lub qhov tsua mas muaj puav kawg nkaus li thiab. Nyob rau zaum no ces kuv tsis nrog kuv cov phooj ywg lawv pais ntaus puav. Kuv cov phooj ywg muaj li ntawm rau leej, lawv kuj mus ntaus puav nyob rau pem lub roob poj ntxoog no. Nyob rau zaum ntawd lawv kuj ntaus tau puav ntau kawg kiag, coj los muag ib leeg kuj tau li lawm ob peb xeem nyiaj tau siv kawm ntawv thiab. Yog li ntawd ua rau kuv cov phooj ywg no lawv cia siab thiab muaj siab heev li, lawv thiaj rov qab tuaj yaum kuv ua zaum ob kom peb rov qab mus ntaus puav nyob rau pem ob lub qhov tsua uas nyob rau pem lub roob poj ntxoog ntawd. Zaum no ces peb muaj li ntawm plaub tsib leeg mus, peb ho tsis mus rau leej lawm, peb ho tsis mus muaj khub lawm, peb ho mus tsis muaj khub. Peb mus ntawm peb lub zos Moos Oos no mus rau pem lub roob poj ntxoog los yog pem ob lub qhov tsua uas muaj muaj puav ntawd mas li ntawm ob peb xuab moos kev thiab thiaj li mus txog. Thaum peb cov me phooj ywg sawv daws mus txog pem lub roob poj ntxoog no lawm, ces peb xub mus nkag lub qhov tsua los yog lub qhov av. Xws li lub qhov tsua ntawm no mas nyob saum no ntsia mus hauv mas yog qhov tsua, tiam sis yog nyob tim tej ntsia tuaj ces kuj tsis pom li thiab. Saum no yog av, hauv ho yog pob zeb pob tsuas lawm. Ces tsis paub xyov ua li cas kuv cov phooj ywg ho tsis kam nqis mus ua ntej hauv. Lub qhov uas tsua uas peb nqis no mus hauv mas nws tsis loj tsis me li thiab, nws loj ib yam lub kav tham liab. Ces yog peb nqis no mus hauv ces peb yeej dai hlua mus mas thiaj laib. Lub qhov tsua no nws muaj ob theem. Ces kuv cov phooj ywg lawv tsis kam nqis mus ces kuv thiaj tau nqis mus txog hauv, ces kuv cov phooj ywg mam li nqis tuaj txog thiab. Thaum kuv cov phooj ywg nqis tuaj txog hauv tas ces kuv tseem xav hais tias, Ob, lub niag qhov tawm saud es me tag npaum, tsam ib pliag lam muaj neeg siab phem es lam muab ib lub pob zeb dov los txhub kiag los yog ntsaws kiag rau es ntshe xyov peb yuav ua li cas hauv no li lauj. Thaum kuv tab tom xav tag nrho ntawd xwb ua cas kuv tib ntsia saum lub qhov ncauj tsua saud, ua cas pom kiag ib tug me nyuam tub nrog rau ib tug me nyuam ntxhais, nkawd los xauj kiag peb. Ces kuv xav hais tias tsam ho yog neeg xwb, ces tam sim ntawd kuv plaub hau kuj xob vog lawm thiab. Ces kuv thiaj li rub hlo kuv ib tug phooj ywg los hais tias, Npawg, koj sim ntsia seb zoo nkaus kuv pom dab tsi saud no. Ces nws thiaj li ntsia kiag, ob leeg mam li ntsia thiab na has, ntuj, ob niag dab tuag, ob niag dab poj ntxoog lwj tsis lwj nyob saum hauv tsua saud lauj. Ces wb mam li qw nthawv nthav tam sim ntawd ces wb cov phooj ywg mam li los nrog wb xauj ua cas ho tsis muaj dab tsi li thiab. Ua rau peb tsis tau luag ntaus puav los yog nqis mus rau theem thib ob hauv lawm. Ces peb thiaj sib txeeb nce hlua los rau saum no. Kuv yog tus me ces kuv tseem tau yog tus thib twv los yog tus tom qab kiag thiab. Kuv pob tw ces yeej muaj qhov muag tas li na lub sij hawm ntawd na, ib ce ces tawm hws lug lawm xwb. Thaum peb cov phooj ywg nce tag los nyob rau saum lub qhov ncauj tsua los yog lub ncauj tsua no ces cov phooj ywg uas tsis pom ob tug dab tuag los yog dab poj ntxoog ntawd ces thiaj hais tias, Tej zaum yog Hmoob tuaj ntaus puav es los xauj peb xwb. Yog li ntawd ces peb mus ntaus lub qhov tsua nram qab nrad. Kuv ces lub sij hawm ntawd ces yeej xav hais tias los tsev xwb, tiam sis cov phooj ywg hais li ntawd ces kuj ua rau kuv lub siab loj zog tuaj thiab. Thaum peb mus txog nram lub qhov tsua thib ob ntawd mas lub qhov tsua ntawd mas yeej zoo ib yam peb niag qhov tsua yus mus tua tua nas uas mus txog ces nkag kiag ib yam qhov txos ntawd xwb. Tiam sis mus txog hauv ces nws muaj ntau ntau kis zeb ces peb tau sib faib ib leeg mus ib kis zeb lawm. Thaum peb mus txog hauv lub qhov tsua hauv los kuj tsis muaj neeg tuaj ntaus puav li thiab, ntsiag twb to. Ces kuv tseem pom kiag ib tug puav ya plho mus tom ib kis zeb ti ti. Kuv caum ceev ceev mus txog ntua tod ua cas tsis pom tus puav lawm, kuv tib laim teeb rau tim kis zeb ti ti tid ua cas pom kiag ib tug dab tuag hnav ib ce zam Hmoob, plaub hau mas ntxhov txoog xwb. Kuv xav hais tias tej zaum yog Hmoob tuaj ntaus puav xwb thiab, kuv kuj tsis tshua ntshai thiab. Tam sim ntawd xwb ua cas kuv lub teeb los zoo nkaus li roj yuav tag, tus nplaim teeb ces yeej tsis tshua pom khav lawm thiab. Kuv hnov kiag ib lub suab zoo nkaus cua cua pob txha ne, kuv mam tib laim teeb kab kiag mus rau niag dab tuag ntawd. Kuv xav tias yog Hmoob tuaj ntaus puav xwb, kuv tib kab rau tig ib sab los rau kuv ua cas noj puav nkij nkawj nkij nkawj ne. Tam sim ntawd ces kuv plaub hau xob vog ho ib ce tshee na dim zis hauv ris tas li lauj. Kuv yuav khiav los khiav tsis tau ho hu kuv cov phooj ywg los hu tsis nrov li lawm lauj. Muaj hmoo tam sim ntawd kuv ib tug phooj ywg kab kiag teeb tuaj rau kuv hais tias, Npawg, koj xav dab tsi koj puas muaj puav na? Kuv tias, Qa koj lub teeb los ntawm no soj, kuv pom dab tsi ntawd na. Kuv tus phooj ywg thiaj ya ntxiag los txog, kuv muab kiag nws lub teeb kab kiag ntawm qhov chaw uas puag ta kuv pom niag dab tuag no noj noj puav ntawd, ua cas tsis pom dab tsi li, hnov tsw lwj ntxiag ho tsw tsw si qhuav li ntag. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus phooj ywg los yog tus npawg ntawd hais tias, Ub npawg, koj puas hnov tsw lwj zoo nkaus kuv hnov tsw lwj heev li na? Kuv tus npawg hnia hnia ib me pliag zoj, nws mam li hais rau kuv hais tias, Ub, tsw lwj kawg thiab as. Tiam sis nws ho hais tias tej zaum yog muaj Hmoob tuaj ntaus puav tuag es puav tsw lwj xwb. Tam sim ntawd wb kab teeb ncig ib thaj tsam ntawd los yeej tsis pom tus puav tuag nyob qhov twg li thiab. Ua rau kuv haj yam ntshai lauj, ces kuv kuj tsis qhia hais tias kuv tau pom niag dab tuag ntawd thiab. Ces kuv tus phooj ywg ntawd thiaj nrog kuv wb los rau tom peb pab phooj ywg coob coob tod lawm. Thaum peb los txog tod ces cov phooj ywg hais tias, Ub, zaum no ua cas tsis thooj li zaum tag los lawm, tsis muaj puav li ces peb nkag mus kom tob zog seb puas muaj puav. Ces peb thiaj li tau nkag ntawm qhov peb ntaus puav ntawd mus rau tom ntej xws li yog li ntawm 20 tawm mev ntawd thiab. Thaum peb mus txog tod los ntuj teb ntseg moo to, tsis hnov puav quaj tsis hnov puav ya li. Peb hnov zoo nkaus muaj neeg tuaj ntaus ntaus puav nyob rau tom qab, tom lub qhov uas tsua uas qhov ncauj tawm tod. Peb hais tias, o, peb cov teeb los thaum ntawd lub sij hawm ntawd ces yeej roj los yeej yuav tas lawm thiab vim tias peb ntaus puav ntev lawm thiab ces peb thiaj li txiav txim siab hais tias peb rov qab los tom qub qab no seb puas pom Hmoob los yog muaj neeg tuaj ntaus puav ces peb mam li thov lawv tej roj teeb es peb mam li nrog lawv ntaus puav tod vim tias nyob rau ntawm no los kuj tsis pom puav li lawm thiab. Thaum peb rov qab los ces peb los nrhiav tsis pom txoj ncauj ke los yog lub qhov tawm li lawm, vim hais tias lub qhov tsua no nws muaj ntau kem zeb dhau lawm. Peb nrhiav nrhiav muaj li ob peb xuab moos ces peb kuj los nrhiav tau lub qhov tawm lawm thiab. Ua cas thaum peb los txog kiag tom qhov pas tas peb xub tuaj ua ntaus puav ntawd, yeej tsis muaj ib tug neeg li ntag. Hnov cov cua uas tuaj txias zias tom tej niag kis zeb tuaj, ces peb kuj tsis xav li cas thiab. Ces peb cov phooj ywg tias, Ob, tsis muaj puav lawm ces tej zaum peb yuav tau mus tsev, kuj yuav tsaus ntuj lawm thiab. Lub sij hawm ntawd twb yog li ntawm uas npaim 4 moos ntawd lawm, 4 moos tsaus ntuj ntawd lawm. Peb mam li tawm kiag ntawm lub qhov tsua ntawd los, ntuj, ua cas thaum peb los txog kiag nraum no, ua cas lub ntuj tsaus nti, ntiaj teb tsaus ntais, cua mas hlob li hlob, nag xob nag cua mas nroo ntws los xwb lauj. Ces nyias los nyias ntshai ces sib tw dhia los tsev mas ua yuv los txog hauv txoj kev uas peb yuav los nram zos no ces yeej yog hav zoov laus xwb ntag, yeej tsaus nyo lawm ntag. Lub sij hawm ntawd ces peb ces nyias dhia nyias, kuv ntsia tej lub pob ntoos dub ces yeej yog niag dab tuag puag ta uas kuv pom ntawd li lawm ntag. Peb khiav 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 los txog nram zos no ces twb tsaus ntuj zuag lawm. Thaum los txog tsev ces kuv kuj ntshai kawg, kuv thiaj li tau tham rau kuv txiv hais tias, Ub txiv, zaum no peb mus ntaus puav nyob rau pem ob lub qhov tsua uas nyob pem lub roob poj ntxoog pem mas tshwm sim muaj tej yam uas txaus rhiab thiab txaus ntshai tshaj plaws li. Ces kuv txiv thiaj nug kuv hais tias, Ua li cas me tub? Kuv thiaj li tau piav tag nrho txhua yam uas kuv tau pom thiab tshwm sim rau kuv ntawd rau kuv txiv mloog tag ces kuv txiv thiaj hais rau kuv hais tias, Ub me tub na, nyob rau pem lub roob poj ntxoog pem mas tsis zoo mus laij kiag li na. Es zaum no nej mus es nej mus puas muaj khub? Ces kuv thiaj teb kuv txiv hais tias, Ub txiv, peb mus ntaus puav ces peb mus tsis muaj khub es peb tsib leeg mus xwb. Ces kuv txiv thiaj rov qab hais rau kuv hais tias, Me tub na, nyob rau pem lub roob poj ntxoog pem mas yog leej twg mus laij los yog mus ua si nyob rau pem lub roob poj ntxoog pem yog mus tsis muaj khub ces yeej ntsib dab poj ntxoog xwb na. Es txij hnub no mus, yog mus laij pem lub roob poj ntxoog pem ces yuav tsum mus muaj khub es mam li mus, ho yog tsis mus los txhob mus mus lawm thiab. Vim hais tias nyob rau pem lub roob poj ntxoog pem ces peb cov laus no mus los yeej pom pom dab poj ntxoog li thiab. Txij hnub no mus tsis txhob mus es zoo dua mog. Ces txij hnub ntawd los kuv thiaj li tsis mus pem lub roob poj ntxoog ntawd ntxiv li lawm. Kuv txoj dab neeg pom poj ntxoog nyob rau pem lub roob poj ntxoog, kuv tsuas muab tham los xaus txij li no xwb. Thov ua tsaug ib tsoom mloog sawv daws uas nej tseem mloog kuv tham los txog txij no thiab, ua tsaug ntau.